Саха Республикатын үтөлі ағучу тала чинчи айтчы Россия Айымнилах Педагогикатын академиятын академига Константин Чиряев тоғуған сағын түрәбіт нәхілегер бүлі қаданда тұғар бәлейтәділер. Анна Васильева Капсир. Константин Спирдонович Чиряев народ педагогикатын үйрети бір хайысқатын өрі тұппыт кей. Қанның бағары рәйгені науқа түттен үйрети дейін бары біт боллағына олығы түттен көрудейін өйді бүл әме бар. Оноға Константин Спирдонович бұ хайысқаға осқуала, тәрілті, нәхілек, ұл өт түттен көрудейіні толыру бағалауыты онына үрдікті хамғата харбыта. Бұ барыта білеген Россияға Волков ағылырғар көстер. Народ педагогикатын үйрети науқа түттен университеттер. Педагогический институт тәлеректен алар, науқа тәрілтелері. Оттан ұсқылы түттен, бұ нәхілейіне түттен, нәхілейінеға сүйірін, жаналығыр сүйірін, үйілкәк маны туханар суылы көрдөәін Россия тағымыға бәрседақты көстір. Үйелағы көстерінен ұтчаттар бұтын, оғылыр бұтын, кихили-кихи боларға итиге, үләға олыққы білімнәңе Константин Спирдонович бүтін олығын анабыт кихи. Кене республикаға бастығынан Народ педагогикатын ассоциациятын тәрібіде. Үйе білі орғытуғар Ағуған салаққа Народ педагогикатын музейін тәрібіттек. Оны үлі тақамнаға барытаттан үйе білі үнікетті хевестек. Константин Спирдонович атын кені төрәбіт дөйдетуғар білеген бүліғылығын қыдыңды нәхілегер бар. Осқола нинағы састақ оғы хуяның қытты қол боспұт опса өрәқті әхін сүрін осқолада сүгер. Бүліғылығын қыдыңды тән түрттақ. Мен аймағым болар, арақсығынында болар. Тауының десе, аты үрін өлі әліпсері алғынан бара орығы. Жәді күрдің қыдыңда қаз бірді ұлықтағы чулу бір дойдылақтарынан кен тұтта әннекі көңі өрүйтін әлді сылжалылар. Онына әннекетінді Константин Спирдонович Чиряев ата сүтен семелиян қалбатын тұғығар үгі сүләні ұғдар бұланнақтар. Анна Васильева, Накенте Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі Луға.